212, 212, Nakuni. 349, 349, 349. 640, 640. Budda rwkha. Budda rwkha. Ha? Budda rwkha. Riya kho. Kami boro? Kandram. Kandram. Obo bwswk bo kendro khe? Bo kendro saimano bo? 18, Jampuijala Takarjala. Jampuijala Takarjala. Bwswk part number bwswk lai? Part number 188 na. 188. Budda rwkha. Riya kho. Tamo na. Tam ler khasa. Le ya, samung humung pai ya koi chai nwng phaina ba jora wngkha ta, ler kha ta. Hwnkhe satung kaisa kom gera tongwi tongo. Ang bai se ler kha ta. Kuno oro Buddha sini kuno kebengmung rok tong? Tabuk jora to kuno kebengmung nukya kho. Amchai rogo kuno am hai patimung rok tong? Amchai rogo kuno ekta ghotna ni ba bahai mari rok tabuk jora kuno nukjakya kho. Kaham kwrwng. Kaham kwrwng. Yang Jampuijala Takarjala amchai bahai tabuk? Takarjala Jampuijala to tabuk to motamuti shanti purno bai no choli tongo. Abo to public rokni bepar. Je hamjaknai no borok vote rwthung. Aswk ta. Budda rwkha nang? Ha? Tabuk puila kwlai. Tabuk puila? Bahai ma tongkha nwng taklai no puila Buddha o? Kaham bai ko ma. Kaham. Kami khe borok? Ka Bordhoman Thakurpara. Bordhoman Thakurpara. Taklai no puila, waisa phano ma riya kho? Waisa ma riya kho. Nwng to taklai puila vote rwkha. Oro sabo basa saida ma? Ha? Raja. Raja bachao. Nwng bahai ma tong? Nini achaimani puila vote ma rwmani, raja bachamani jorao nwng vote ma rwkha. Bwkha se lak lak exam, mane exam rwma hai ma tongo ta. Kaham no hwnkhe? Kaham. Kuno oro vote rwphuru rogo kuno subida rok wngkha? Kun ang tangsa sokphaio. Kuno osubida rok kwrwi? Kwrwi. Vote rwphuru rogo? Kuno gondogol rok tong nang yang amchai rogo? Ang waisuk tongma rwya khumai tangsa pass wngkha bwsa rwya kwrwi kha, kwrwi kha. Gana gini rogo kuno gondogol rok tong? Kwrwi. Bumung tamo nini? Ani da Sukla Debbarma. Bo class o pori? College o third semester. Tabuk se puila vote ma rw. Vote da rwkha? Vote da rwkha? Tabuk rwna nai. Tabuk rwnai. Tamo ler khasa? Belai de borok bang. To borok bangmani bisingo kisa ler kha mata. Bo constituency klamo? Obo Purbo Takarjala. Norokni constituency Takarjala constituency. Takarjala. Omo bwswk part number bwswk klai saidi man? Obo 18. 8 ni, 18 ni 8, 18 ni 8. 18 ni 8. 18 ni 8. 18 ni 8. Bahai vote rwlaiwi rw kunu kebengmung rw tong? Kwrwi, tabuk joto kunu kwrwi, kaham kheno choli tongo vote. Amchai rogo kunu kasumung ba kebengmung? Kunu kebengmung kwrwi, kaham kheno choli tongo. Oro rogo vote rwthini rogo kunu voting machine rogo kunu problem rw tong? Problem to tabuk joto nukjaya, kunu kunu kaham kheno choli tongo. Continue kheno choli tongo. Ang swngwi di, swng borok swngnai tongo. Ani. Bara vote da rwkha? Riya kho, rwnani bachai tongo. Rwnani bachai. Bahai oro vote rwthini rogo kunu kebeng rok, patimung rok toro tong? Wngya ba, bahai. Bahai. Thik tongo. Bising rogo voting machine rogo kunu problem da tong? Je ko line bachai phaima jora twi to era gibo kunu khnaya, chwng tabuk phaimani pore bo kunu bahai rok problem wngmani saya. Kaka, vote riya kho? Riya kho, ko line o tong tabuk. Line o. Bahai amchai rogo vote rwthini rogo bahai kunu kebengmung rok tong? Erokom kunu kebengmung ta porjonto to wngya kho. Motamuti susto no bwla tabuk. Susto. Bo constituency klai amo? Omo Takarjala constituency klai. Obo school da bo? Omo school. Muitulung Nimno Buniyadi Bidyaloi. Bidyaloi. Omo bwswk part number klai? 18 ni bwswk klai omo? Omo 18 ni vote kendro 51 hinwi swijak le oro to. O 18 ni omo hinkhe, 12 ni 18 klai. 18, 8, 8, 8. 18, 8. Oh. Bwswk oro voter rok tong saida man? Obo to O part o bwswk? 788, 87. 787 voter tongo o jaga. Voter tongo. Gana gini amchai rogo kunu kebengmung rok to tong? Tabuk porjonto to kunu kebengmung nukjaya kho. Vote rwthini rogo? Kunu problem nukya kho, tabuk nukya kho. Voting machine rok kunu problem kwrwi? Problem nukya kho tabuk porjonto.